Shukran, MC. Shukran bil fursa. Kɔc kuɔn cï guëër, kɔc cï jäl, kɔc tɔ̈u. Cä ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke cuɛi këër, ke cuɛi thɔn. Kɔc aa cï rëër arëët, wek cä ke bɛ bother. Kaar bä lueel, alɛc, wɛ̈t alɛc ë tök ë kaar bä lueel. Raan bän ë gɔl, alɛc, ë my senior, General Bilawar. General Dababa yïn cä lec arëët, anu kë cɔl talim, can bï mïth ku kuen, bï talim, bï ke tiaam, ëbɛ̈n të nɔŋ wun. Yïn cï we challenge, kɔc sulta, baai musulia, ba ke piɛth cït kënë ba looi ba mïth ku ba ke kuɛn. Kɔc kɔ̈k wuɔk, including myself, wo tɔ̈ sulta yic, and we are unable to educate our children. Ku kënë ca looi në maana ta sulta. Kɔc yïn cï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ sulta yic, cï piɛth cït kënë cï looi. Rin cïn kï ca Dababa, ai rin piɛth arëët. Ku wek jiɛc, acïn tɔŋ ë tiëm kë cïn Dababa. Rin cïn kë ca, ai rin munasib, yïn Dababa ta talim, yïn talim aja tiam. Yïn Dababa talim. Ayïn ca lec arëët, ta lec du kakën, my senior. The army, au in this, fil askariya. Na le bɛ̈n, ɣɔn wan math, General Paul Malith, man rɛc, wun rɛc, cak lec arëët, cak nyuɔɔth ëköölë, kë cï ke yeku lueel lɛ̈nu, a hero never died. Hero acie thou. Anu hero thou, kërë baai, ke baai yen maken, acie thou. Yen acak nyuɔɔth ëköölë. My colleague, my brother, late General Paul Kursing Daya tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Kën bɛ thou, kï rëër köölë. Kɔc kuɔ, Kuɔl akën kuɔc thou. Kën maken, ku naŋ freedom cït kënë ëköölë. Ku du wɔ kɔc cï döŋ, kɔc kɔ̈k cï döŋ, acie our choice. Acuk lueel lɛ̈nu, you must die for the liberation of this country, liberation of these people, and protection of these people of this country. Yen kë cuk lueel, yen ku luɔk piɔ̈ɔ̈th. So, yen akën kuɔc thou, hero never died. Na le bɛ̈n, Doctor Cut në manasib ëköölë. Doctor, you have made breakthrough. Fi jesh, na luɔi ke mantiga attack. Ca ya breakthrough ke pan aya ke dɔm. Ke breakthrough. So, we pan Kuɔt, wën man rɛɛc, ke cï breakthrough dït ë cak looi arëët. Ku kulë cï bï kɔc, kulë rɛ̈ɛ̈r yic arëët. Kulë rɛ̈ɛ̈r yic ke war tɔŋ. Ku kul cï tiaam, breakthrough cï looi, cï looi kärɛn yic, ka cï ke lueel wën kedhie. Ka thukul looi, kï nɛn cök moc, kï nɛn thar moc ëtënë, wo röör wo cï kɔc. Na tiŋ duɔ̈n nhiaar acie pal fursa. Tiŋ nhiaar acie pal fursa. Ku ya jɔ cï Kuɔt acï looi. Wan kuɛn, diktora, wan kuɛn en thukul, akën Kuɔt pal fursa. Ya jɔ en semester cï looi ke liac. Ke liac ë wën thïn dɛnë. Akuɛn thukul ke liac, ku liac acie ke kɔc cɔm acï wɔ ke liac wɔ röör. Liac acï kɔc lom diöör. Liac arac, arac, arac liac arëët. Acïn thukul kueen. Yen a very big breakthrough. Ka thukul kueen, cïn acïn mïth. Ka thukul kueen ke moc cï rial, yen cï Kuɔt cï rial. Ka thukul kueen paan dëŋ pei, cie kë kɔc. Thukul cï lɔ thïn, University of Nairobi, ka thukul ril arëët. Kɔc tɔ̈ thïn, aye matil. Ku kek aa piööc paan ë Kenya, në cɔl Luo, kek aa 90% professors. Acie yïn pal fursa, lanu kek aa cuthar arëët, ku acï piööc arëët. Na kën yï cï riɛl piny arëët, kën rɔt riɛl piny, rin cï achievement cï Doctor Cut cï looi adek acï lëu. Ba cï wek pal fursa. When I joined that university, acï bɛ̈n kat, ku jɔl a dɔm cök, acï kat, na lɔ cï thukul kɔc yic. Kɔc wään cï lɔ university Nairobi aŋickï. Jɔ piɛ̈r en ke lɔ thïn, ke thukul kɔc. Piɛ̈r en ke lɔ thïn, thukul rɛc luc arëët. Akën kɔn kat tɔŋ kɔn cï duɔl akat University of Nairobi. Kɛn rɛc luc arëët. Ku yen acï lëu. So ala cä nïn arëët. Reverend Kuot, I see the shape of your father in you. General Kuɔl, ku raan bï piny lɛɛr, kën kɔn kɛ̈k kën aye raan. Ku kë lon aye looi accordingly. Ala thok cïn looi thïn, wën ya raan ëbɛ̈n, kën aŋic abɔdit, wën ye raan ëbɛ̈n. So, cie Kuɔl aya tïŋ lɔŋ en. So, we bï Nhialic kek, ke we piɔ̈ny, we ciɛɛŋdï. Kɔc kedhie wën acï miöör acï ke yök, acï a yen ŋɛk, acï a yen ŋɛk. Miɔɔrdï, miɔɔrdï, kaar ba yen mar rɛɛc. Mar rɛɛc bï thiëëc, ye kïn ɣöt nhiɛɛr, kïn bï yen a cam, abï abɔ̈dït abï kɔɔr, ku na cä yök kïn dɛn nhiɛɛr, abï lɔ ɣɛn yen aba ɣɔɔc, yen acï yen ke adiëëde. Bï yïn a cɔl. So, miɔɔrde, aba ɣɔɔc kïn dɛn nhiɛɛr, bï yen cam. Na ye ɣɛn, ke yïn cï thɔn aca ɣɔɔc, Kuɔl ë thɔn. Ë thɔn të nɔŋ kɔc, ke thɔn nɔŋ abɔ̈dït, ku ke thɔn të nɔŋ kɔŋɔɔr cï man nɔm cïn e lueel. Mana yïn, lɔ ke cɔl aɣɔc thɔn, yïn thɔn aca ɣɔɔc. So, aya ke thɔn de ke ya rac, ku yïn bï ya cɔl aɣɔc thɔn. Lakin yïn kï lɔ ba jɔ lueel, ku lɔ cal lueel, an kɔc tɛ̈ rin, ku wun ku ajɔŋdït ajëk.